Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni biphulaphule isicelo se-DA ne-EFF sokuthintela ukuphunyezwa kwesindululo sikachatha wesiqingatha sephesenti kwiVET yipalamente. Bebephume ngobuninzi abafundi bedyunivesithi Walter Sisulu kwiziko elisemthatha eMpuma Koloni ukuyaxhasa usapho lomfundi odutyuliweyo ngethuba umrhanelwa ebevele enkundleni okokuqala ngale ntsasa. One thing I must say clearly, we are committed to corruption, to deal with corruption. Then secondly, we will not allow ourselves to be captured. Owangamele ezemfundo eMpumalanga uyangqina ukuba likhona inyawo lemfene kwintengo ye-laptops ezingama-22 nezixabisa izigidi ezi-2 zeerandi, kodwa uthi yena akabandakanyeki kule ntengo. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Msontsondo. Zixoxwe enkundleni ephakamileyo yaseNtshona Koloni eKapa izindululo zamaqela iDA ne-EFF zokunqanda ukonyuswa kwerhafu yentengo namhlanje nekulindeleke ukuba inyuke ngo-0.5% ngomhla wokuqala kuMeyi. Omabini amaqela achaze inkqubo yokunyuswa kweVET njengeneziphene kwaye engekho mthethweni. La maqela mabini axoxe ngelithi inkqubo yokonyuswa kwerhafu yentengo epalamente inyevulele ngokucacileyo amalungelo omgaqo-siseko. Parliament has not endorsed this VAT hike. The decision that Parliament did take was an unlawful decision. And if one looks at the public statements of political parties and one counts the numbers, in both the National Assembly and the NCOP, at least at present, if the vote was taken today, the VAT hike would not pass. So I'm not saying that means when it gets in 3 months, politics, 3 months is a long time in politics, it may be very different then. But there's at least a very good possibility that Parliament will ultimately reject this VAT hike. And that's important consideration when this court decides whether to suspend or not. There is a clear violation of constitutional rights. The two organs of state that are responsible for budgeting have forgotten their constitutional obligations to the poor. And we don't have to succeed on a final basis. This is a case that depends on a prima facie right. So we say that is sufficient. Umbutho EFF uhlabele mgama uxoxa ngelithi iANC yayixelelwe liziko lerhafu okokuba zikho ezinye indlela ekunokuqhutywa ngazo kunesi sigqibo. But what you cannot ignore is the Commissioner for SARS, who himself says there are alternatives. Parliament itself and the Minister himself were told by the Commissioner of SARS that there are alternatives to the VAT increase. They were not told by my clients or the DA or anyone. They were told by their own Commissioner. Kambe le mibutho ikwavume ngazwinye okokuba konke oku kongeza umthwalo emagxeni abemi boMzantsi Afrika xeshikweni iDemocratic Alliance ingagungqi kwelokuba isakulwa kube mdakisali ifaka umngeni kulomba. Uvele kwinkundla yasemthatha eMpuma Koloni namhlanje umrhanelwa otyholwa ngokudubula ze abulala umfundi kwidyunivesithi Walter Sisulu, kanti abafundi bale dyunivesithi bebephume ngobuninzi bezinze ngaphandle kwale nkundla. Abafundi bathi bafuna kwenzeka ubulungisa kwaye abafuna khululwe ngebheyili umtyholwa. Abafundi kwidyunivesithi iWalter Sisulu eMthatha campus bathi umanejala ongumrhanelwa odubule wabulala umfundi akabonakalisi kuzisola nakancinci ngesenzo sakhe esemasikizi. He has not shown any indication that he regrets what has happened or that it was a mistake, because had that been the case, he would have handed himself over to the police since day one. But what happened instead is that police had to chase him up and down the country, begging him to come and account for his actions. Abafundi bathi makangafumani bail umrhanelwa. Namhlanje sizolwela usisonke. Sizothi no bail ku Mr Mambane. Namhlanje now that sebanjiwe sithi no bail. Akangakhutsha ngabina bail. No bail. Othathela usapho uncedo Kolisi uthi indlela abhubhe ngayo lo mfundi ibhlungu kakhulu. According to autopsy report, iyaveza into ba imbumbulu ibethe ngemva yayo ngena kwithoso which is pha enhlizweni. Siswam
xa ingimbumbulu ikubethe ngemva ayikubethi ngemva kuba uyiflayithele, ikubethe ngemva kuba ububaleka. Lo mrhanelwa uye wadubula izistudents zibaleka. It further tells you ke ngoku siswami into ba yintoni le yenzekayo kwesa sikolo siphayana. Sithumela abantwana into abayofunda bona kufanele babuye ngecasket ngenxa yemanagement lesibathumele kuyo. Olilungu leParlamente uSihle Lonzi usigxeke kakhulu isigqibo senkundla sokuba ingasasazwa kumabonakude inkqubo yoqhutywa kwelityala enkundleni. Kufuneka kubekho izinto ezifihlwayo ecourt. Kufuneke imedia ivumeleleke ukuza ecourt ukuze izobroadcaster yonke into eyenzekayo ngaphakathi ecourt. Kunzela abantu base-South Africa bakwazi uzibonela ngokwabo that indeed there is justice that is taking place. Ngoba ujudge uthi asifuni imedia ibese court ngoba si protective victims. Kodwa umuntu objector to the media is the accused. So utsho njani ujudge basi protective victim? Where is the victim? Because the victim is no longer there. Elityala limiselwe umhla wesibini kuMeyi walonyaka. Ivumile ijaji echophela ityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa ujaji Ratha Mokgwahleng ukuba lihlehliswe kwakhona elityala. Advocate Charles Mnisi uye wafaka isicelo nalapho evakalisa ukuba akakakulungeli ukuqhubela phambili nelityala. Advocate Mnisi umele umtyholo wokuqala uMoses Sibiya okuze emva kokusweleka kwegqwetha likaSibiya uThulani Mgomezulu ngoDisemba onyaka ophelileyo. Kungoku nje elityala liza kubuyela enkundleni ngomhla wesi-5 kuMeyi nalapho Advocate Mnisi ezaxelela inkundla ngendima esele igangathile ukulungela kwakhe elityala ze emva koko lihlale ngomhla we-19 kwakule nyanga. When do you think you'll be ready, Mr. Mnisi? You say we must postpone to the 19th of May. That's the 19th of May. And what will happen on the 19th of May? We'll be proceeding. We're proceeding? Yes. Okay. There is, however, a suggestion that I should come on the 5th of May. The 5th? Yeah, on the 5th of May, just to come and indicate to the court how far am I, my lord. So you want us to postpone to the 5th of May, in other words? Or you want to tell me... Remember, I've just come here when the JP calls me for a matter. Otherwise, I'm retired. Yes, my lord. Other judges can come here Monday to Monday. Me, I only come for this case. But I do other matters. If the JP, for instance, or the deputy judge president says I must do appeals, bail appeals and da-da-da-da. But we can postpone it to the 5th. If you want me to postpone this matter, yes, so for you to report to me, yes, and the others that you are ready, I can postpone it to the 9th of May for that exigence. Fine. It's fine, my lord. Okay. It's fine. Abazali besikolo samabanga aphansi iPitlochry Primary eWestville eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal babambe uqhankqalazo ngaphandle kwamasango esisikolo befuna kuba igxothwe itishala nebithumela imiyalezo engafanelekanga equlathe isincwaso kumntwana oneminyaka eli-12 ubudala. Le miyalezo phakathi kwetishala nalomntwana uyintombazana ivele kwiveki ezimbini ezidlulileyo kwaye oku kudale isankxwe. Abazali bathi bafuna impendulo kulandela umfundisi Ntsapho otyholwa ngokuthumela umfundi imiyalezo equlathe isincwaso. Oku kwavela emva kokuba umama olentwazana eye wabona utshintsho kwisimilo sentombi yakhe ukanti kurhaneleka ukuba akusiso siganeko sokuqala esi. What I do understand is that there are schools that he's been in previously and there were assumptions made. He's come out of the case scot-free. We don't know how, but obviously employed in the school, they should have done a background check. Bathi isikolo besinolwazi ngesisehlo kodwa sarhuqa inyawo kwazisa abazali. Firstly, when they got to know about it, why weren't parents notified in the form of a circular so that we could be given the opportunity to address our little ones to see if they were also victims of such grooming. They kept between the school governing body and the head. It's under the principal's watch. This has transpired, and nothing was forthcoming. Uceba uthi ixhoba liza kunikwa inkxaso ngokwasengqondweni nabanye abafundi njengoko uphando lusaqhuba. There's an interdepartmental investigation. I believe that it has gone to through the department, the psychologists, to speak to the child, and it's going through that system. I have requested that the department spokesperson speak to the children and the parents as soon as possible. Abazali bathi bafuna ukuba lo tishala asuswe esikolweni ngokukhawuleza.
Kungenzeka umba we-laptops ezingama-22 nezixabisa ngaphaya kwezigidi ezimbini zerandi uchaza lukhulu ngezenzo ezigwenxa ezenzeka kwisebe lezemfundo eMpumalanga. Owongamele ezemfundo kweli phondo uKathy Dlamini uveze ukuba kuye kwanyanzeleka ukuba asuswe amanye amagosa kwicandelo elijongene nentengo yezinto ezahlukeneyo asiwa kwamanye amasebe. uDlamini ukuthethe oku ngethuba bephendula imibuzo ngokuphathelene nesebe lakhe eliye lathenga ii-laptops ezingama-22 ngemali ngaphaya kwezigidi ezimbini zerandi. Umphathiswa welitiko letemfundo eMpumalanga Kathy Dlamini uvakashele indzawo lesemakhaya Imbozeni kuyovula ngalokusemthethweni sikolo semabanga laphasi iNdendindi. Lesikolo sibite uhulumende imali lelinganiselwa ku-30 million wamarandi. Kanti-ke lidzaba lakamuva lekuthi lelitiko lithenge bongcondvomshini pheceleti ema-laptop langu-22 labita imali lengetulu kwa-2 million wamarandi kuvale umsebenzi lomuhle wahulumende wekwakha lesikolo sakanokusho. Kusolwa-ke kuthi letinye tikhulu takulelitiko tikhuphule imali yekuthenga lama-laptop kute nato tihlomule tifake lokuncane esikhwameni. It is under investigation by the Office of the Premier, I must indicate. But it is unfair that the information that is going around is just like it's information that was discovered by other people. No, it was us. I was the first one to say, this laptop that you are bringing to me is not the one that I was told of the specification. Let's do the internal investigation, which we did. The information you're talking about is from us. It's a commitment that we are against corruption. Umphathiswa Dlamini uthi kude nakuncane lokubi lakwendile. The MEC is not involved in procurement. Full stop. She is not involved in procurement. Why link the MEC with procurement? I don't know. But one thing I must say clearly, we are committed to corruption, to deal with corruption. Then secondly, we will not allow ourselves to be captured. Njengoba-ke lelitiko letemfundo lisambonywa ngilelifu, simbutile umphathiswa ukuthi ngabe bantfu kusamele bamthembe na uhulumende ikakhulu mayelana netimali. Uthi-ke kuningi lokungahambi kahle kodwa kuyalungiswa. That is why there has been a topical issue that the MEC has removed officials from supply chain to other units. We are trying to deal precisely with that. Not that they were corrupt, but the supply chain was not working accordingly. Kanti-ke uthi batawulenza umbiko lophelele lotawuphuma ehhovisini landvonankulu emva kwekuthi sekuphotfulwe loliphenyo. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa yiNewsroom Africa, ngingumweli Maselela Embozeni eMpumalanga. Iqela le-ANC liphanda ingxelo zokuzama ukubulawa kasekela mongameli walo umnumzana Paul Mashatile. Unondyebo jikelele weli qela unkosikazi Gwen Ramokgopa uvakalise ukuba uninzi lweengxelo ezikumila kunje kwixa elingaphambili azange zibe nasihlahla. Ramokgopa ebethetha bucala kwinkomfa yonyulo ye-ANC yephondo laseMntla Koloni. Kutshanje kuvakele indaba zokuba kubekho ilinge eliye laphanza lokuzama ukubulala usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile. Iqela le-ANC khange liphefumle sukela zithe zavakala ezindaba, kodwa namhlanje unondyebo jikelele weliqela uphefumle ngalomba. Usually when there are these reports and all that, many of them are fake actually. We've seen a lot of fake things, so we have referred to these matters for the Secretariat to deal with organizationally, and indeed in due course we will respond to it. Loka Ramokgopa ukwathunge injobe bandla echaza ngomgama osele uhanjiwe leliqela ngokuphathelene nalomba kasekela mongameli. We have a process that we go through. It includes verification of facts. Usihlalo we-ANC eMntla Koloni umnumzana Zamani Sol naye uphawule ngesisiganeko. Who can in his right mind go out and want to kill a deputy president of the ANC for a 40% party? 40% party. Deputy president were not killed when we were having 70% here. Unkosikazi Gwen Ramokgopa ubongoze iqela le-ANC eMntla Koloni
ukuba lizinikele kumba wokuvuselela ngokutsha eli qela nanjengoko lingaqhubanga kakuhle kwinyulo likazwelonke lonyaka ophelileyo. Sesibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula namhlanje utyelele usapho olungasekhoyo uDon Mlangeni noliqala kwimidlalo kamabonakude neqonga. uBradon nanjengoko besaziwa usweleke kwiveki ephelileyo eneminyaka engama-65 ubudala. Umnumzana Mbalula ephelekwe ngamanye amalungu alo mbutho bamchaze lo kaMlangeni njengomntu ebezinikele ekusebenzeni nabantu abatsha. Usasibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ulibulele kakhulu iqala lemidlalo kamabonakude kunye nemidlalo yeqonga uBradon Mlangeni ngegalelo lakhe kwicandelo lezobugcisa ukwenze oku ngethuba ebetyelele ikhaya leliqala namhlanje. He will always popularize what is good but at the same time imbue the nation about the RDP of the soul, highlighting things ezingumcelimngeni that are a sticky point in the lives of people and contribute to hope and become an inspiration. Umongameli wephiko lolutsha le-ANC uColin Malachi uthi uBradon ebengumntu nomnqweno wokubona ulutsha luzinikezele kwezobugcisa. He was an advisor, he was accessible, he was not arrogant. He attended events of the Youth League. I think the last dean of the Youth League, he was there of Gauteng. He always wanted to be next to the youth and influence our direction. Usapho lwakhe luthi ebekuthanda ukusebenza noluntu. It is the determination abekanayo that drove him to his success. He is a family man, he is loving, and he also is also involved in community members. And he also dedicated part of his time to development youth who are interested in acting. Inkonzo yesikhumbuzo kaBradon iza kubanjwa ngoLwesine eSoweto Theatre eGauteng. Kanti umbukeli wethu Abongile wakwaMbekwa eMhlabunzima kwa 22 uthi bakhathazekile nanjengoko bachithelwa izindlu zabo sebathenjiswa ngokwakhelwa ezinye izindlu engaphelanga iminyaka emithathu kodwa kunangoku basajonge enkalweni. Sininkinga esinayo yile abantu abenza ama-RDP kwafika bemba nje inhlabathi badiliza izindlu ezazikhona njengoba nibona nje kukhona lesihlabathi kwakunendlu la sithenjiswe ukuthi sizokwakhelwa izindlu kuphele u3 years sesihlala kulezo zindlu. Abantu balomuzi njengoba kwakunendlu la bampintshana kulendlu bonke niyibonayo. I think about 8 abantu abahlala kulendlu. Umakhelwane yena wakhelwe but ayiqediwe yakhiwa kudalo ayirufiwe imile nje kanje nala komakhelwane njengoba nibona kunale space badilizelwa bonke abantu balomndeni bampintshana la kulendlu niyibonayo. La ngezansi nayo yakhiwe kodwa manje ayirufiwe. Ikhansela saligcina mhla kuqalwa lezindlu ukuze kuzoba namhlanje alikaze lize lifike. Siyabulela ku-Abongile wakwaMbekwa ngevideo yakhe. Siyathemba basemagunyeni baza kungenelela. Mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Sicela usifotele ividiyo ze uyithumele ku-071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lemozulu mna ke igama lam ndikuthabile makaphela mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje bethuna nantsi ke imozulu leyo ke esesivula mbukeli ekhaya ngokuphawula kaloku iziganeko zomfanekiso wethu wokuqala uyawuphawula kakhulu khona ukuxhaphaka kokusibekela kwezulu iimvula zithe xaxa nje phantsi wonke umzantsi Afrika uphela ngamandla futhi phaa kumntla-mpuma indawo ezifana phalo kwelaphondo lonke laserhawutini kumantla wolu futhi ePretoria ngexesha lasekuseni phaya bevuswa lishumi nje elinesine baqhubeke beluvala belusongo lwasuku lwangomso ngamashumi nje azakhatshwe sisithathu kanti ke amaqondo wakho phantsi naphezulu kweqala nqaqa iphondo liphalo kulona ephondweni lasempuma koloni ngamandla phaya koJamestown ezibeleni phana naseKomani ungabande ekuseni phaya ngesasibhozo naphaya eMthatha futhi bevuswa lishumi nje
elinanye chunqembe nam ngokubanzi mbukelo wamekhaya kaloku suke ngokubanzi phaya ephondweni futhi lase-Free State ngamandla ke kumbindi apha eMzantsi Afrika phaa kumantla olaphondo futhi njengapha ko-Sasolburg neziphaluka phaa xesha lasekuseni kungabanda ngenkwankca nje nge-13 zibe nje ke bona phaa kolaphondo futhi lasentshona koloni ngamandla phaya kumazantsi walo indawo ezifana phaa kaloku e-Oudtshoorn qabaqaba njengamafu kwasekuseni phaa ngo-10 napha futhi eGeorge nendawo ezikufuphi bevuswa nje 12 kanti ke baphila kanje phaya ephondweni lase-Northern Cape ngoba ngamandla futhi kumantla olaphondo kurumani kwasekuseni 14 napha koKimberley futhi kungabanda ekuseni kududume kubaleke yonke intsatsa kwakhona futhi ngo-14 degrees nansi bethuna imozulu phaya ephondweni lase-Northwest ngomso ngamandla futhi kumantla olaphondo Mahikeng kwasekuseni kuyanetha nje yonke lantsasa ngelashumi nje yalikhatsho sesithandathu baphila ngohlobo bona phaa futhi ephondweni laseGauteng ngamandla kubukela apho sikhothela lo mzuzu amazantsi olaphondo eSprings phaya kuyanetha yonke lantsasa nakwincam yelaphondo eJohannesburg eSoweto ithembisa nase-Alexandra ngeshumi nje elinesithathu bona ke baphila kanje phaya ephondweni laseLimpopo elikumandla ke apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi koThohoyandou ngexesha lasekuseni kwakhona bevuswa nje lelashumi elikhatsho sesithoba ichungcembe nam ngokubanzi phaya futhi ephondweni laseMpumalanga ngamandla phaa koSikhukhuza kumantla olaphondo ngamashumi 21 napha eMbombela kungabanda ekuseni bevuswa kaloku futhi ku-19 degrees khawuvume umkelo wam apha ekhaya nam ndiyivale ndiyisongo ngephondo lokugqibela kaloku phaa kaloku KwaZulu-Natal amazantsi wephondo kokutete ekuseni futhi ngo-10 degrees kaloku ukugqibela nqa kuphaa kaloku ePietermaritzburg ngo-13 mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli kamnandi mawethu